Discover your dream property in Banyakang. Are you searching for the perfect piece of land in Gambia's vibrant Western Division? Look no further than Banyakang. Here's why this opportunity is not to be missed. Situated in western Gambia, Banyakang is conveniently located near several bustling towns, including Tanji, Brufut, Madiana, Batakunku, Yuna, Mariama Kunda, and Kunkujang Mariama. This means you'll have easy access to essential amenities and vibrant communities. Enjoy the comforts of modern living with access to electricity and water on the property. Say goodbye to the hassle of arranging utilities. Everything you need is right at your fingertips. The land is strategically positioned just 100 meters away from the Banyakang Highway, offering quick and easy access to Bambo in Serekunda within a 30-minute drive. Experience the best of both worlds, the tranquility of Banyakang and the bustling city life just a short distance away. With dimensions of 30 mens by 30 mens, this spacious plot provides ample room to build your dream home, start a business, or create your own oasis of relaxation. Priced at just D400K, approximately $6,000 USD, this is an incredible opportunity to invest in your future at an unbeatable value. Don't miss out on securing your piece of paradise. Rest assured, this is a clean and legitimate deal. No scams here. We prioritize transparency and integrity in all our transactions, ensuring a smooth and hassle-free experience for our valued customers. Ready to make your dreams a reality? Don't hesitate. Contact the number displayed on your screen for more details and to schedule a viewing. Your perfect property in Banyakang awaits. Don't let this opportunity slip away. Act now and embark on your journey to a brighter future in beautiful Banyakang. Hello, hello, Gambia. This is Gambia Culture TV. We're here for another interesting reactions from different Gambians all around the world. We're back for another reaper of reactions from different Gambians. Wherever you may be hearing us from, wherever you may be getting us from, this is Gambia Culture TV. We're here again to serve you our very best. Here to, of course, update you to our maximum best, like you always do, that we have passion for, and also want to bring it to you in the best way possible. Today, we'll hear from, of course, different Gambians who wish to share their opinions on pertinent issues in the country. Of course, who has a strong view or strong opinions on different issues around the country. Who will we start from? Of course, we'll know in a very, very jiffy. But stay tuned to the very end. And of course, don't forget to subscribe to the channel. It is a happy new month. Wishing us a great month. Of course, may we cross with absolute flying colors. And that is always the spirit. We keep going and keep believing and keep working towards national development. Now, let's try to hear from Bamba Mass, who has also a strong opinion and always wish to share his opinion, telling people to listen to him with their minds and not with the heart or anger. Gambia mara la. Naani. A maŋ ke wolu ti de. Bari ali n lamoyi hakkiloo la. Ali n lamoyi hakkiloo la, ali kana n lamoyi aniŋ jusoo la, niŋ n ka diyaamu ali n lamoyi hakkiloo, a maŋ ke wolu ti de. 2026, mansakewo be n bulu le. Wallahi. Yaya Jammeh la marchandise o, Yaya Jammeh la, n se a fo Gambia diŋolu la bagaasoo meŋ Yaya ye a suuɲaa. Ko Yaya Jammeh ye a suuɲaa le, tooɲaa diyaata a la, Yaya Jammeh ye suuɲaaroo ke baake. Suuɲaaroo a waramaa baa le ke. Yoo bari wo time Fabakary Tombong Jatta ɲolu be wuuroo la. I ko Yaya Jammeh la bagaasoolu waafoo mu witch hunting ne ti, witch hunting. Bari saayiŋ baadiŋ Gambiyankoolu, Fabakary Tombong Jatta le mu Speaker of the National Assembly ti. Muŋ ne ye a tinna Fabakary niŋ Sidi Njai meŋ bee mu APRC ti nuŋ, i maŋ private biloo dundi ka a kisi kisi? Yaya Jammeh la bagaasoolu jumaa le ye i saŋ? Anduŋ i ye i saŋ jelu le la? I be duŋ na kuwo kono. Niŋ i be duŋ na kuwo kono, duŋ jee aniŋ tooɲaa la. Ndoomaŋ, i ye n loŋ ne, ite ye a loŋ ne nte buka saŋ noo. Duŋ jee tooɲaa la. Justice Minister ko, dalasoo billion 1, million 100, million 48, dalasi 995,615, Yaya Jammeh la bagaasoolu waafi wo le la. Dalasoo billion 1, million 100, million 48, 995,695,985. 1,148,997,985 dalasi. Yaya Jammeh la bagaasoolu, i ko i ye a waafi wo le la. Yaya Jammeh la bagaasoolu, i ye mennu waafi, wo le mu kenoolu ti, a ye mennu soto, aniŋ motoolu. Meŋ sotota i kono, a taata kaaɲaŋ 102,768,000 dalasi. Biriŋ i ye a la motoolu waafi aniŋ kenoolu, 102,768,000 dalasi. Dawda Jallow ye meŋ fo. Baadiŋolu, i ye meŋ yitandi Janneh Commission na, wo le mu ɲiŋ ti ko, Yaya Jammeh la assetsolu, koridaalu aniŋ feŋ koteŋolu taata kaaɲaŋ fo 281. Baadiŋ Gambiyankoolu, biriŋ kuwolu dunta Janneh Commission, i ye meŋ yitandi wo le mu ɲiŋ ti ko, Abdoulaye Cham be diyaamu la waatoo meŋ na Social Security, a ko Yaya Jammeh ye kodoo meŋ taa Social Security kono, a taata fo million 35. Kono m be a fo la ko Yaya Jammeh, a la KGI International, Kanilai International, a kodoo bee ye a bondi bankoo la rankeesoo le kono. Yoo, wolu maŋ bala wo la ko Yaya Jammeh korofita, Yaya Jammeh ɲoŋ moo korofiriŋo maŋ wuluu. M bee sonta wo la. Social Security and Housing Finance Corporation fanaŋ ye a yitandi ko 1.7 million US dollars, almost, US dollars, 30, no, 1.7 billion. Wo le mu 35.9 million US dollars. Yaya Jammeh ye meŋ taa Social Security and Housing Finance. Baba Madia talking about the former president Yahya Jammeh and about the mismanagement of funds, and of course talking about the issue of the selling of his properties, which Fabakary Tombong Jatta then described as witch hunt, and why isn't he now calling for an investigation after being the Speaker of the National Assembly is what Bamba Mass is asking. Talking about Yahya Jammeh's properties being sold for over $1 billion, which is of course quite staggering of money, and now questioning as to where that money is going to. A ye meŋ taa Gamtel niŋ dulaa koteŋo to, ka a faŋ enrich. M bee ŋa wo loŋ ne. Bari Fabakary Tombong Jatta ɲolu le loota i ko Gambia mansakundaa be witch hunting ne la. I ye a je Gambia, fo ŋa loo tooɲaa le kaŋ. Biriŋ Adama Barrow ye itolu kafundi i faŋ ma, Fabakary, saayiŋ m be temmoo meŋ to, a maŋ tara jaariŋ, a daa buka rata tooɲaa, a daa buka jii koyoo bondi. A ɲinata Yaya la. Niŋ nte ko Adama Barrow be tilimbaliyaa le kono, niŋ n dunta a la mansakundaa kono, m be tiliŋo le dundi la jee. Kaatu nte ko ate be tilimbaliyaa le la. Woto niŋ nte dunta jee, m maŋ ɲaŋ na tara la wo tilimbaliyaa kiliŋo kono. Niŋ n tarata wo tilimbaliyaa kiliŋo kono, woto moo meŋ baa futuuta, moo woo moo mu misilime diŋo ti, a maŋ ɲaŋ na nte lamoyi la koteke a la baluwo kono. Kaatu nte ko Yaya, Adama Barrow maŋ tiliŋ. Niŋ n dunta jee, nte ɲanta tiliŋo dammaa le propagate la fo wo ye duŋ. Anduŋ ɲiŋ ne ka ke tubaabu karandiŋolu la problème. Fabakary Tombong Jatta ye Adama la mansakundaa kajafi le. Sidi Njai ye Adama la mansakundaa kajafi le. Ɲaa bee ɲaama de. Bari, what happened? Biriŋ itolu dunta, i ye muŋ ne ke? Baadiŋ Gambiyankoolu, biriŋ itolu dunta, i ye muŋ ne ke? Of course, after Fabakary Tombong Jatta talking ill about the President Barrow and his government. But when Adama Barrow brought him up close to him, he has stopped now talking negative about the governance of President Adama Barrow. He said, if you are criticizing and saying that he is not doing good before he puts you in, then you should even be helping him to doing the right thing. And of course, he said now, if you are not doing that or not trying to ensure transparency and accuracy comes into play, then people should not even listen to you. That's what Bamba Mass there talking about Fabakary Tombong Jatta and co. individuals and other parties, baselessly and accusing us. The leadership of the United Democratic Party, if they are not acting in concert, they must call him into account and they must condemn him. For us, we have a leader and we are responsible and respectful to this people, to the country, and he do not condone people going on media, insulting people who have no ideas, but based on facts, based on issues, and based on tolerance. We must accept that President Adama Barrow, because what Momodou Sabally have done if he was in the Arab world, he would have been executed for embezzling millions of dollars and hundreds of millions of dollars. Yala alifaŋo le ye ɲiŋ moyi. N doomaa Sidi Njaay le ka ɲiŋ fo n doomaa Momodou Sabally ma. Baadiŋ Gambiyankoolu, ko Momodou Sabally kodoo meŋ bee embezzle. Bari i ye a je because of itolu la interest. Biriŋ Momodou Sabally be UDP, i ko a ye kodoo meŋ bee embezzle. Bari because itolu suulata a ma le, i ko a ye ko niŋ i naata i ye meŋ bee embezzle, itolu be yamfa la a bee ma. I ye toŋo meŋ bee laa a kaŋ, m be a bee bondi la. M maŋ a loŋ fo nte ka meŋ balance, ali ka a balance le baŋ? So, i ye a loŋ faŋ ɲinnu ka tuumiroo meŋ bee ke ɲinnu la, it's all not based on the Gambia. It's based on interest. Puru a ye naa i kafu itolu ma on their interest. I maŋ tara keloo ke kaŋ Gambia ye. Baadiŋolu, Gambiyankoolu buka ali ali ɲaa yele. Gambia, n ko, Batumba, ali ali ɲaa yele teŋ, ali ali ɲaa fataa jee baŋ. Gambia, muŋ ne mu ali la problemoo ti? Ali ali ɲaa yele. Niŋ ite ko Bamba Mass corrupt, Bamba Mass maŋ beteyaa, Momodou Sabally maŋ beteyaa, bankoo kodoo bee suuɲaa le. Why must you need that same Momodou Sabally a ye naa a ye kafu i ma? Why? Of course, he said Gambian has to open their eyes and has to be vigilant about issues. He said if you said Momodou Sabally is not a good person, he played in the audio of Sidi Njie talking about the embezzlement of funds from Momodou Sabally and that he has to face the full punishment of the law. But seeing Momodou Sabally join the National People's Party, no one is talking about that. And of course, and Bamba Mass is saying that people has to be wary of the issues that are ongoing at the moment, and they have to be vigilant about everything that's of course ongoing, because for him, these are issues that need to be talked about. He also talked about Fabakary Tombong Jatta criticizing Barrow and his government before, but the moment he joined the National People Party, all those complaints, all those critics went quiet. He said, if you were complaining of ill wills in a government before you joined them, then when you join them, you have to ensure that transparency and accountability comes into play. That was Bamba Mass there. And what is your opinion on his statement regarding President Adama Barrow and his government? Now let's hear from Lanky Sonko, who is of the belief of telling the truth, of being truthful, and also in any issue, stop telling lies to the President Adama Barrow. Here is Lanky Sonko. Biŋ n maŋ paree ka diyaamu jamaa ke, because n jaatoo le maŋ saha, wo le ye a tinna n maŋ paree ka naa ka diyaamu. N be Gambia diŋolu bee kontoŋ na, Yusufa muruta i kaŋ ka i kontoŋ koteke. Adi muruta i kaŋ koteke, Suleiman Camu n be i kontoŋ na koteke, Jara Jabaŋ n be i kontoŋ na baake, n be Gambia diŋolu bee kontoŋ na baake, n be Bintu Tarawalle n be i kontoŋ na baake, Faatu Jabaŋ n be i kontoŋ na baake. Jabaŋ Maaro, i niŋ baara. Faatu Jabaŋ, aniŋ Gambia diŋolu muumewo bee, aniŋ n na dimbaalu muumewo bee, aniŋ ɲoomi lamenkoolu. Bari niŋ i ye a je n naata ka a fo ali ye ko, ali ŋa faniyaa fo bula peresidaŋo ye. Ali ŋa konnanteyaa bula Gambia. Gambia te dadaa la fo ŋa konnanteyaa bondi jee. Wuliyaa be fo la, moolu mennu loota i ye wuliyaa fo, i ye wuliyaa fo. I seyita i ye wuliyaa fo, saayiŋ fanaŋ i be wuliyaa fo la. Mennu ye wuliyaa fo Yaya Jammeh, i ye wuliyaa fo Yaya Jammeh, i ye wuliyaa fo UDP, i fanaŋ ye wuliyaa fo NPP ye, koteŋ i ye wuliyaa fo NPP ye, janniŋ i bi naa UDP. Ali wuliyaa bula, ali i miira ali niŋ Ala teemoo la. Ali i miira ali niŋ Ala teemoo la. Ali faniyaa bula, ali faniyaa bula, faniyaa buka duniyaa dulaa dadaa. Faniyaa, ntolu be ɲiŋ bankoo meŋ kaŋ jaŋ Finland jaŋ quoi. Ŋa a tara mennu ye jaŋ dookuu, wolu ye faniyaa baayi le, i ye wuliyaa baayi, i ye feŋo bee baayi, i ye i la bankoo dookuu. Aduŋ duniyaa daa wo daa niŋ i ye a moyi i ka a fo Babylon, European, America, feŋ, i ye i yaa le kanu, ali ali i yaa kanu, ali ye wuliyaa fo bula mansa ye. Nte Lansonko le ka a fo. Ali Ali fata Mandinkoolu ma, ali fata Fuloolu ma, ali fata Joolaalu ma, ali fata Sarakuloolu ma, ali fata Suruwaalu ma, ali fata Seereeroolu ma, ali fata Gambiya diŋolu ma, ali ali ɲaa loo Gambiya kaŋ, ali ye dookuwo ke Gambiya ye. Ba Seku Weke, m be i kontoŋ na baake, m be i kontoŋ na i niŋ Wandi Fakaɲi, aniŋ Baalo Dramé, aniŋ Sekuba Dramé, aniŋ Keba Sabali niŋ a la family, Buba Ture niŋ a la family, Alhaji Jabi niŋ a la family, Mamadou Bajo niŋ a la family, Danjaŋ Fati, aniŋ Bayay Sise, aniŋ Farimata Jete Kaba, aniŋ Mami Bajo ɲolu, aniŋ Of course, Lanky Sonko there was talking about the need for transparency and the need for telling the facts and stop telling lies, stop talking about tribes, about Mandinkas, about Fulas, about Jolas, but rather focus on development and, of course, issues surrounding the country and, of course, issues of our national development. M be ali bee kontoŋ na. M be Keba Kinte kontoŋ na Gambia. Keba Kinte, i niŋ baara baake, aniŋ Binta Dramé ɲolu, Aja Binta Dramé ɲolu, aniŋ Gambia diŋolu meŋ bee be Gambia. I ye soto ba wo feri fule ka ɲoo waali. Janniŋ wuliyaa be fo la, i be feri wo rinda daa la. Kuluŋolu kenda, Ala le maŋ disaster ke Gambia. Niŋ wonte saayiŋ big disaster keta Gambia. Bari Ala be laariŋ Gambia kaŋ. Bari Gambiyanolu, ali ŋa laa n faŋ kaŋ, ali ŋa n faŋ maakoyi, ŋa wuliyaa fo bula, ŋa kallanoo bula, ŋa tuubiroo bula, ŋa bankoo la naafuloo ke a dundi dulaa. Ŋa ate baayi la, ate baayi la. Dindiŋ musoolu la donkiloo, i ka ate baayi la. Luŋ ne miŋ na ate baayi la. Ate baayi la, wallahi billahi tallahi ate baayi la. Alamaa Ala ye n so kayiroo la, Alamaa Ala ye hakiloo murundi n kaŋ. Nte meŋ ka diyaamu ali ye teŋ quoi, nte be siiriŋ Wandi bankoo le kaŋ, m maŋ ke a diŋ ti faŋ. Resident permit le be m bulu. Bari muŋ ne ye a tinna n ka diyaamu noo jaŋ, a ka diyaa n ye? Ŋa dookuwo le ke jaŋ, ŋa taxi joo jaŋ. Ntolu la Gambia, mansakundaa, i ka moolu tomboo buka taxi joo, biriŋ Yaya Jammeh jamaanoo le. Yes, moolu soto mennu buka taxi joo. Bari ka fansuŋ company soto Gambia, i ye mansakundaa la company, kodoo meŋ ɲanta mansakundaa, i ye a buruka, wo mu Adama Barrow la mansakundaa, Adama quoi, i buloo be company wo company koto, ŋa a loŋ ne. Nte Lansana Sonko le ka a fo. Niŋ nte faata a maŋ nte dewu, nte ŋa sanji 70 le baluu. 70 good years ŋa wo le baluu. N na baluwo kono. Aduŋ n na baluwo koleyaata, bari n na baluwo diyaata, bari n ka n faŋ ne daaɲini. A wo maŋ diyaa, bari i ka i faŋ daaɲini. Nte ka taa noo ka taa. Bari m be ɲiŋ fo la Adama quoi. M be ɲiŋ fo la Adama quoi. Inna batsha rabbika la shadidun. Adama, ɲiŋ Ala namutaroo jawuyaata. Ɲiŋ Ala namutaroo la semboo warata. Lanky Sonko says, of course, he's in Finland and comfortable staying there. He's not a citizen of that country, just a resident, but because he's paying his taxes, he's absolutely comfortable staying there and calling on Gambians also to focus on development. He said he's not afraid to die because he lives for 70 good years and had a very good life, and that he's satisfied with lives. Ko, ali a fo moolu ye wuliyaa fo bula. Ali a fo moolu ye faniyaa fo bula. Ali a fo moolu ye Gambia miira. Feriyolu haaɲee bee tiɲaata. Gambia feriyoo bee tiɲaata. I ye wuliyaa le fo, i ye wuliyaa fo Adama Barrow ye, i be wuliyaa fo la, i ye wuliyaa fo Yaya Jammeh, doo ye wuliyaa fo Jawara ye, i bolita i taata i muruta naŋ, i ye wuliyaa fo Yaya Jammeh, i ye wuliyaa fo Yaya Jammeh, i ye wuliyaa fo Yaya Jammeh, i bolita koteke, i naata i ye wuliyaa fo Adama Barrow ye. Fo atolu te Ala wuliyaa fo la baŋ, fo atolu maŋ a loŋ ko Ala ye wuliyaa le haraamundi baŋ? Fo atolu maŋ ɲiŋ miira ko niŋ ali be wuliyaa fo la, moolu ka a kalamu, m be kendiŋo lamoyi la. A ko UDP nkoolu la motoolu tiɲaa, bari feŋ te ntolu bulu. Niŋ i ka ntolu la motoo la tiɲaa fo Bansaŋ, wo muŋ motoo le ka tiɲaa, masiŋo le be a la, m maŋ kodoo soto ka a dadaa. Niŋ ŋa kodoo soto, m be a dadaa la, bari m be meŋ fo la ali ye, ali tooɲaa fo atolu le ŋa Adama baa neŋ. Niŋ Adama mu moo be moo ti, m be a fo a be ali bee la dookuwo la, bari a be a hakiloo tu la ali to, i maŋ a je ali muruta koteke. Ali be moolu neŋo la. Bari Gambiyankoolu quoi, niŋ ali maŋ ali la politikoo faliŋ quoi, ali maŋ ali la politikoo faliŋ, Gambia be tu la, a be tu la, a te bo la. Wallahi, niŋ Ala teema niŋ kiilaa. Niŋ ali maŋ ali la konnanteyaa faliŋ, ali maŋ fata Ousainou Darboe ma, ali maŋ fata UDP ma, wallahi, ali be Gambia tiɲaa la. Ali ŋa taa. Muŋ na ali ye a miira ali ka UDP le tiɲaa, ali ka ali diŋolu le tiɲaa, ali ka taa meŋ register ka a fo i ye ko n lafita majority dii la kaari la, Mandinkoolu la majority ye a tiɲaa, Fuloolu la majority ye a tiɲaa, Joolaalu la majority. Ali a ke ali kaanee dahaa, wolu ye i la banku dii. Of course, Lanky Sonko there talking about the majority of tribes and stuff like that. He said, let people stop that. And he said there are people who has developed their lands, developed their country. Soto dulaa doo le to. Nte maŋ ke Gambia banku kota diŋo ti. I am leaving this country, but I have Gambian documents. Wo le be nte buloo kono. Aduŋ n si ɲiŋ fo ali ye ko, ali dookuwo dii dookuulaalu la, ali kana dookuwo dii ali teeroolu la, ali kana dookuwo dii ali baadiŋo la, Gambia la taa mu dookuwo ti. Ali a dii Gambia diŋo la mennu ye dookuwo noo. Nte Lansonko le ka diyaamu ali ye. Nte buka faniyaa fo moo ye de. Nte te moo koŋ na, niŋ Ala ko a be moo koŋo dii la nte la, a maŋ daliili soto, Ala kana n balundi. No use for me. Bari n be ɲiŋ fo la ali ye ko, moo wo moo randiŋ, i si hakiloo tu. N ka a moyi APRC nkoolu la donkiloo la waatoo ko fadi ɲooloo, junku ɲooloo, see ɲooloo, a te baayi la. Wallahi billahi tallahi. Fadi ɲooloo, junku ɲooloo, see ɲooloo, a nene te baayi la. Ali ŋa taa, ali tuluŋ Gambia la naafuloo la, ali tuluŋ bankoo la kodoo la, ali tuluŋ bankoo la feŋo la, ali ye a ke ali taa ti. Jul jalali wal kirami. Fa bi ayyi alai rabbikuma tukazziban. Alaaji Dembo Fati, m be i kontoŋ na baake jaara kono. M be Gambia diŋolu kontoŋ na. Gambia diŋ kendoolu, m be ali kontoŋ na. Gambia diŋ kendoolu meŋ be looriŋ Gambia, m be ali kontoŋ na baake. Haa. M be ali kontoŋ na, m be ali jayi la, m be UDP la jatoolu bee kontoŋ na. Moo wo moo niŋ a ye a tara ite mu UDP nkoolu ti, m be i kontoŋ na. M be Gambia diŋ jatoolu bee kontoŋ na. N naata mura kaŋ ka a fo ali ye, nte le mu Lansonko N Kee ti. Niŋ m be a noo meŋ diyaata, i ye a ke n na ŋa faa. Niŋ i si a noo, n faa dak. 70 years old man. Niŋ meŋ lafita n faa dak. Bari i be taa, niŋ n faata, niŋ i ye n baa de, niŋ i be muru la, kooma juubee de, lume i be muru la naŋ. Haa. Niŋ meŋ ye n faa, niŋ i taata, niŋ i bi taa kooma juubee de, muna luŋ jumaa le i be nte fanaŋ samba la naŋ jaŋ. Nte maŋ sila ko kumoo be n faa la de. N ka a fo ali ye, naatolu meŋ ka a fo ko a ketete na, nte ka Gambia la kumoo le fo. M buka a fo Kanjura Sonko. M buka a fo Sadio niŋ Njai, m buka a fo Nkendi. M buka a fo Ɲomi Lamin, m buka a fo Tankula. N ko Gambia, there is my home. Bari ali be meŋ to, ali bamba te baayi la. Luŋ wo luŋ ka moo le baa de. Aduŋ moo wo moo la niŋ i ye meŋ ke a be safari la malaayikoo bulu. Moo, yawma tubla sarairu fama lahu min quwwatin wala. Ali ŋa taa. Ali n naŋ ali ye m baa neŋ. Niŋ ali maŋ m baa neŋ, ali baa maŋ futuu. M be i kontoŋ na Amin Njai Ɲomi, Kombo Lamin. That is, of course, Lanky Sonko there. His contribution today was about lies, about calling on the people to stop telling lies and focus on development. Lies, especially to the president, which is, of course, believed that are of not important to the country, and says that people can kill him, can do whatever they can to kill him, but that will not stop him from talking or saying the truth. But rather, when, of course, killing him, you should also be careful and watchful at your back, because one day you will also be taken there. Bamfa Kamara on the need of telling the facts, on the need of not lying, on the need of stopping lies there. Of course, Bamfa Kamara is speaking from Finland. My regards to all the people of Finland there, Mr. Kamara. Now, let's try to hear from Mr. Bamfa Kamara, who is speaking from France and has a huge statement for Gambians. Here is Mr. Kamara. Atelu mbaadiŋ Gambiyankoolu. Atelu mbaadiŋ Gambiyankoolu. Ali m bee ye hakkiloo samba Banjul, Barra, Banjul. Kabiriŋ nte Bamfa Kamara meŋ niŋ Adama Barrow maŋ wuluu foloo, meŋ nene maŋ soto Gambia kono, baŋ Gambia la histoire kono, wo le be keriŋ. Niŋ i ko hani tili kiliŋ, feriyoo maŋ tara taama kaŋ Banjul, Barra, Banjul. Wo ɲanta mun ne ke la Gambiyankoolu bala? A ɲanta mun ne tiɲaa la, wo aniŋ a ɲanta jolu mun ne dadaa la? Surtout tili fula, lookuŋ. A ɲanta mun ne kasaara la, a ɲanta mun ne dadaa la Banjul Barra? Ite meŋ be NPP, aniŋ ite meŋ be UDP, aniŋ ite meŋ be party wo party ndiŋ to, m bee le ka tee ɲiŋ dulaa to. Aduŋ duniyaa bee le ka tee jee. I nene maŋ bankoo meŋ too loŋ, a moo doo naata a be tee kaŋ Banjul Barra la. Bari bii a fanaŋ taata tee noo la jee. A fanaŋ niŋ a la motoo loota Barra. Ferii ti jee. A be naa sansoo jolu le jani la, ka taa fo Farafeɲi, ka taa Jarra Sooma, ka naa Kombo. I maŋ a je, meŋ ye n toora, a ye i fanaŋ toora. meŋ ka Adama Barrow support, aniŋ nte meŋ buka a support. I maŋ a je Adama Barrow la mansayaa, la mansayaa kasaaroo, a la fahaamurubaliyaa kasaaroo, a la londintaŋyaa kasaaroo. M bee fele dunta a kono. Bankoo moolu la ɲetetankoo, wo le be karafariŋ a ma. Bankoo moolu la caaboo, wo le be karafariŋ a ma. Bankoo moolu la horomoo buŋ, a be wo le to. Niŋ ate maŋ kipee feŋ-feŋ dii n na, ka domoroo ke, keelaa ka siinoo. Corruptionoo meŋ be naŋ Gambia bankoo kaŋ. Niŋ Ala, saayiŋ wo niŋ Ala kiitita a la, bee be doŋ na juloo la le. Ali ɲininkaa muŋ ne ye a tinna m be doŋ na juloo la. Civil service, moo meŋ bee be dookuwo la wo to. Of course, Bamfa Kamara is saying something that has never happened even before President Adama Barrow and him, the Bamfa Kamara speaking, were not born. It's what happened in the Gambia right now. That is, of course, the issue of the ferry service, something that should have been done better. And of course, the ongoing ferry saga, where there is no ferry available at the moment. Wolu be joo soto la ɲaadii le, kaatu i la joo ka bo ɲiŋ ferry service wolu to. Saayiŋ ferryoo fele a maŋ tara taama kaŋ lookuŋ fula. Asking about the staff of the Gambia Ferry Service, where are they getting their pay now? Because their pay is from the movement of the ferry service. So now that the ferry is not moving, where are they getting their pay from? Is a question from Bamfa. Fo ali ye a loŋ ne ko ɲiŋ kulundiŋ meŋ futa la baara, a boyita. Musoo tarata a kono tili fula, a ɲaa maŋ yele. Deenaanoo be a baa bulu, deenaanoo faata. I maŋ a je deenaanoo faata? I maŋ a je niyoo tuta jee? Doolu ye i kiisa le, ye i fintindi. Baawo life jacket be i la. Baadiŋ Gambiyankoolu, million 14, 2023, i ye meŋ landi minisitaalu ye, puru niŋ kuuraŋ te, i ye taa i jaara niŋ i la musoo niŋ i la dimbaayaalu. 2024, million 16, million 16, million 14. Niŋ i ye wo kafu ɲoo ma, muŋ na ferry joli le ɲanta tara la bori la? Ferry kuta joli le ɲanta tara la bori la naa Banjulu, Baara Banjulu? Million 100. Million 100. I ye naa million 45 taa, i ye a janjaŋ media moolu teema. Million 14, million 5. Ça fait million 100, million 45. Wo ɲanta ferry kuta joli le soto la naa Banjulu, Baara Banjulu? Baadiŋ Gambiyankoolu, baadiŋ Gambiyankoolu, ali ŋa a ke Ala ye, ali ŋa a ke kiilaa ye, ŋa wakili, m bee ye kafu ɲoo la. Moo wo moo be party wo party ndiŋ to, bee ye naa kafu, niŋ UDP, bee ye kafu ɲoo ma, UDP, bee ye kafu ɲoo la. Fula, Mandinka, Joola, Sarakule, ali m bee ye kafu ɲoo la, ŋa n na bankoo bondi. Ŋa n na bankoo bondi. A duuta waati meŋ ko puru ka Yaya Jammeh bondi, coalitionoolu naati, Yaya Jammeh bota. Saayiŋ ali ŋa kafu ɲoo ma koteke baŋ. N na bankoo bankruptta le. Moo meŋ bitiki baa be a bulu, a ye a la bitikoo sarisee. Janniŋ i be a fo la kari 6, sanji kiliŋ, i denta wo bitikoo kono, feŋo be faariŋ jee tep, i maŋ naa feŋ tara jee, i maŋ a je bitiki tiyoo be boyi kaŋ. I maŋ a je Gambia bankruptta le? Bankoo meŋ korita a faŋ daaɲiniŋ na. Sadaa daaneta, Fatal ne tambita, saayiŋ duniyaa ka Gambiya donta kaŋ juloo la. Ate le, m baadiŋ Gambiyankoolu, ali taa banki ɲolu ɲininkaa baŋ, banki wo banki niŋ a be Gambiya kono. Mansakundaa, i la juloo jelu le be mansakundaa la? Wo banki ɲolu bee fele bankrupt kaŋ. Bamfa Kamara there speaking from France, talking about the ongoing ferry saga where there is no ferry running, talking about the 40 million, of course, in 2023 that was given to individual from ministers to go and cure from outside when they're sick, and of course 60 million as far as Bamfa Kamara is concerned in 2024, making it 100 million. He also talk about plus the 40 million that was given to media house to distribute, making it 140 million as far as Bamfa Kamara is concerned. He's asking this question: how many ferries would have been running had that money been put into good use? And that, go and ask banks the amount of money that the Gambian government are borrowing from them. That's Mr. Bamfa Kamara there speaking about the ongoing ferry saga discussion that will continue to go on as far as there is no ferry available.